Äripäeva kinnisvarakonverentsi juhatas sisse Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart, kes tõdes, et meil puudub nägemus, milline on tuleviku Tallinn. Kui me küsime enda käest, misugust linna me soovime näha, mitte ainult paari aasta pärast, vaid ka 25 aasta pärast või isegi 50 aasta pärast, siis ma kardan, et sellele küsimusele meil vastust ei ole isegi üldteoreetilist. Kahtlemata oleks palju kergem ja lihtsam areneda niimoodi, kui linnal see suur plaan selgem oleks, et täna võib-olla tõesti linnapea enesekriitika on väga teretulnud. Kinnisvara arendamine sõltub nii sellest, kuidas on linnas korraldatud ühistransport ja parkimine, kui ka sellest, kuidas me loodame elanike käitumist suunata. Selleks, et linn areneks, selleks me saaksime planeerida sotsiaaltaristu ehitamist, ühistranspordi võrku arendamist, meil peab olema pikaajaline plaan. Ega me nüüd päris ainult ühiskonsultransporti kasutama sundida inimesi ei saa. Et eks selline, noh, mis parata, Eesti inimesed on väga autousku, aga muidugi siin on arengud tegelikult väga positiivsed ka sinnapoole, et kui ikkagi ühiskonsultransport on selliselt kujundatud, et seda soodustab, siis me näeme ikkagi ka väga palju juba kesklinnas autoga liikumisest loobumist, on see siis pargi ja sõida projekt, noh, mis mõnel puhul on päris hästi käivitunud, aga kindlasti ei ole see ainukene hoob. Selle aasta jooksul loodab Tallinn luua kompetentsikeskuse, mis hakkab linna pikaajalise plaaniga tegelema.